Dilalah. Dilalah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back. Ada barbar. Kayaknya kita harus naik ya. Nah, ekor dulu. Helak banget. Hello. Dilalah. Gila kan ya. Dekatnya itu bang, gila banget. Berani ya. Ayak saja berendit aja lihatnya. Gila. Ayak saja berendit. Itu namanya kurang perhatian ya. Apa? Kurang perhitungan. Nah, ada yang sebenarnya kita harus perhitungan. Karena nyawa itu tidak bisa dikembalikan. Pada Allah
yang punya boncengan perempuan. Kalau pacarmu, aduh, rugi sekali orang tuanya.